Felix wanyi wakutomboja wakuyija beta wanyi kubenga mwakuitaba mwa mudimu ni yanyi ngoma kakubenga mwakuitaba bwana Felix ngwakubikila bantu biya bwali bukwata nshingu bukwata makaya monji anyi wekako kwenu wambila sibana benu nukukwata milimu yeba nyaturi neba nicijinga mukongo mungalata nitete bangomba bakatwane nijifutu nansha kwenda nini nituwata mulimu kayi kanda mwena malela babalafu mwashisha babalangomba muntu bisatu ntere mutari wabilamu Shilombo wanyu kwina kumbela kwanyu mamoya ya mamu tete bangomba katwane nijifutu basha bangu mulimu kayi utoka toka kulisha sibana betu tata chimwima bisanje chena nja kumbela bachi bangu chimwima bisanje chena mfutanzi bumuba kwanga ah ah. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Eyo twasakidila dibanjoji ni chisanji chetu cha baluba bonsu bulaba bujima chola wenu kaibune na kaibula toka bashindama bwa kwakula myanda ya kwetu kadilelu tujiko bwa kusamuna ha kusamuna goku kabukulu ka kwetu kunujula munkwasa balo ebimbya muchiluba atu twakula muchiluba gini tujibahanga falansa to anyi myakulu mikwabu to kadi twenza bwani kwetu kakujimini to ndonga mwetu ngwa kwetu kakujimini kutubwala bukwa buntu shimwangu nwambila to mundonga mwemu tutukoku tujingila bantu jile jibwa jimpa muntu yeye ni anniversaire anyi fête kampanda anyi bwalu kampanda gebani bamwimba kukwabu tutukoku bwa kwambulisha bantu tujikoku bwa kunujululula kabije ni mwambu ikasala ni shambu kayola ni chisumbu chenda ndonga mungu wetu wa kwetu kakujimini ni chola wetu tulondai. Misamu ya bazal baguru balimyan misamu ya muliba waga bamba balimyan na tala jamu amuri mafonda kutoma jawa kujiya Nkweta kushimini bwana balimyan waya Yesu funi kwa bukumbele kuchilonda nyana mema kangi mawa chibangu mukanda tundu ngar musama biwegela mondalel ah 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 Ribera weru we yo we Bana ba mgongo mongala balimyan yinga nayo we balimyan yinga nayo we Niyana wa mara vita mwana chilonda kwa nyama kwa basha kwa bajibwile bari bakutamla wa mulimi kwa chibagana chendela wa kwa mtamba kwa chilomba mugenywe ah ah kubaga ya mamenga nguna kwa matunga bwendangana bafuninda bwa barila chingwa ya mpanya mtwa chingwa ya kalongo bwanga nyama kwa kwa makolo kwa kwa chitenga chimba ya kwa makolo kwa kwa chitenga amsenga babi yom. Mwana bari bakutambula mukayindu kari kubanda ni munanga munsanza. Nikwetuka kuchiminyi mwalo bachibangu. Timba moyo kazari wanga zenga. Mabanga kuita bangu mwa mulimba kazari. Silva gena kumbele kubala bali myana msamwa kwa manga mweri wa chondo. Yangu mwana mbyara kwa kwa munda chilumba kwa mtondo nimba gamba kwa chinganga ni mayo mwansu. Nyabanga kamana nyakwa munganda wana munganda kamunda benyi. Sumba sumba chama bamba bamba chagara babenda mabanzi. Mwana bani mukwa mulumbu wa nyembo wabajile mulimu bashabe chilongo saro mulimu mukashira mwabagai. Saro mulimu mukashira mukaten. Nyabanga wabahutu mukere nuhutu bisonsa gena kumbele kwa. Mabanga wita bangu mwa mulimu kazari wanyi. Robera gana kumbele kubwale wegintita kanyinda kasaka mujo wa mulanda mwena mujenda kushala usho mwana mwari mwana kwa legele wanzi bulu mwa legele wanzi bulu ndo anganzi bilenga anyi mwena kale ndo amuri sanga muchagwiri chamnyana nyabango abatwile kunjinga baya kichikije loma mwana wa mukasa kwa lwa buzangu ndibera bweri we yo we kwetu kakujiminyi bwala nganda mwena mulela wanyi sagla. Kanchana ndala munamwe mu mwanyi wabele. Chana ndala munamwe mu mwanyi. Chana ndala munamwe mu mwanyi. Ya ya galala muchacha chama gazari wa marhum. Ya ya galala muchacha chama gazari wa marhum. Wa magazari wa marhum. Wa muri wichini mabel. Wa magazari wa marhum. Wa muri wichini mabel. Wa muri myaba ya gulal. Wa muri wichini mabel. Ni wangola ngola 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 ngola. Mununo wanyu abagabo. Mugando abalusamba. Ngangubigila bulu. Lumengu lwa mwabilaye. Lungwama mugumona. Maria wanyu. Maria Teresa. Itaba ngonge yanyu. Maria ngubigila ube. Lumengu lwa mwabilaye. Yagumpuka chintonto. Unu mureri wabagalenga. Muledi wa bitonga tonga kulela ni nsaka mwabe lukusa kusangila muka mwanga mutoma musangila kuchinchango kanyinda kasangila kuchachache wachikanye kutenda ntangwawo marengu bigila ubengu wakalima wanyu moyawo anyita baushinga yanyu Teresa wanyu moyawo yakumulongo kwa bululu wa chondo yakuzemba katanda kwem chikulu abazemba uri katombo lukaboya mulongo kwa bululu wa chondo mawa kumayi kumungama kwenu kutwatwa bena bilomba kwenu kumbuli bajiwoshana boya uri mwana wa kutukumuta mapasulumo chitemwa mumpato mumponda yabwa mundayaka yomu yomu mwinechela mukwamukanya muganda wachikanyi kutenda ntangwawe ayite bamushinga yanyu mununu wabakatanda chala ni bwipa bung'amba Maria ngubikila ubenga Maria wanchikanyi chiwapatata nichamananzale yanyu wori mwana wa muchachache lumengu lwa mwabilayi ndikangala wa mutumutoka wachikanyi kutenda ntangwawe ndikangala wa mutumutoka chala ni bwipa bung'amba mwana wa mukamwanga mukalela wabafuachi wanyu moyawo anyite bakushinga yanyu nyana kasa wachamanyangala kikasa wabachilanda ujila ngunde ya chilanda chilanda ushala ushomo na mwari chilanda changalaka bongo ni mwenu mwantamba kangonda mwakabali wabina basa mwenu mwakadi malimu chondo akumungamba mwenu mwakadi malimu chondo akumungamba kali moya jingila kumwanza lomba kumayikuka mwa Maria Teresa nyinangadani waturine mangwalo. Nyayo jibe kumwanza lomba kumayikuka wabela ngombe wabe ni Maria yo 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 we yo yo we yo yo we Teresa kuita bango mwa mulimba yakumwaga ya wabela ngombe wanyu yakuma waba kishina balangulile we mtoma yakasangwa yakatinda mubangila kuchinchango khazari ngandalala mulilo mkalenga kwa muya mwela kulu kwani kwakabengo kuba mutumu kwa mwaga ya wabena ngomba tuyaya mwena mukamwanga mukalela munzi bwa bilu munzi bwa lukini munzi bwa mutoi kamutena munzi bwa mutoi bwala mukari munzi bwa bukalengo yakwa basakira wa mulumba gena kumbelwa kwanyu Mario anyu kuita bangu mwa mulimba ngari musama bikwekela mundu Teresa kuita bangu mwa muchana ndibe yoyoyo yakungamba mwela balela wanyu mwabilayi mwa muchachacha we wakumayi mungamba ratanze mwene mwakabulapo kachintu ntamulelo wabakalenga nikulela bitoka toka kulela niseke mwabiwe ningita banyo bachilombu wewe mamwanyi ndibere. Mununwanyi wa bakabonga Maria ngubikila ubenga uri mwakaya wa bina ngomba surwa kayola ni gabansi kabengu nguba mutongo mwetu ngwa batwa ba muzela ningandwa bengi ni julobo mukalengo abafwila ntenta nituyaka ngula magala batela ngulumangi wa masani mukalengo abasamo matangulo ngulubi wachikanye kutenda nangwao Maria ngubikila ubenga mulungu mamu kumona mungani ngenga mwenu mwamabikanga toa bisosi mwanu mwamabikanga toa bisosi wachikanye kutenda nangwao teleja kushinga yanyi mari munango abakutumba nichela nibwipa bungama mwakeye kubikila ubenga anyita bakushinga yanyi mwakeye wabina ng'omba wabakini balangulwiji wachikanye kutenda nangwao kazali ng'anda walala mujilobo basatu musanga manayi mulwendo mwanu musanga mondola monda wachikanye tapani mwake wanyi chimujila mwake wanyi. Wabela ng'ombe, wabela ng'ombe, wabela ng'ombe. Ngalula kumwana nuni ertisi chena naye yamema kwangulangolo ngaloma ngchena naye wabulungu wanyu moya wabulungu kubikila ubenga tatu wachikanye kutenda nangwa wabulungu kubikila ubenga ningalula wanyu moya ni chena ni bwipa bungamba kimengo abamuzela chena ni bwipa bungamba tatu mununu abagabo tapani mwage wanyu. Mwakuyamba nyamugari muntonde we ngitabani mwana wa muchachache niyakumwaga yobela ng'ombe wanyi mangwe bakishini balangulwile we wabachisekere wa mulumbe ningalula yoyoyowe mwakuyamba mugari muntonde bwali bukwata nshiku mukwata magaya monyi wewe mwenda wakabembe jiwari wanyu monyi wantumba nasi lumembu lwa mwabilaye weme mwenda wangalula bulungu kumwana wana tereza mamu kumwana mukando abalusamba weme mwenda wabilonda itaba kushinga yanye chela ni bwimpa bungamba weme mwenda wakabuya watereja kushinga yanye kabula mpuka chintonta anyitaba kushinga yanye mukando abalusamba wachikanye kutenda nangwao lumengu lwa mwabilaye niliba yoyoyo we ngitabani wajitenga we mwajitenga kwitaba kumwa mulimba nimwachimenywanyu shabanza chimenye chichikala munsanga kwenu mwangwangula kabukantando mbweba kwitaba kumwa mulimba ngalulwanyi nchinchi wamba mamu chamana bintu bebe yayi nanje chamana nzala yebe mwakuchisha tuchisho bangalulani ntumba mamu Eyo lelo njituku jitubalela mamu bulungu Marie Thérèse bana benda bambani bimbila kumao twenda tuya bana benda bambani chola tuke bakubela mao kasala bamwambula bamuteka mwabu ndongamo wetu wa kwetuka kujimini ni chola wetu ndongamo wa kujisonenda twela bantu bonso batulonda moi ba jili wangaja mukwantombolu jili wangaja mamu ng'ondu mukwantombolu bena kanda tunwela mioyi bena kalenda nansha bakukalambai kwa manda tunwela moi bakwa mputu bakulusambu tunwela moi nuchi babunyi baba tulonda ubikila heba tusamuna kwenu. Nashimwina shimwa mwali andaka sanja kazembere akatobwera ni achikavu ndi atabuza ndi mulala ndi muhenda kumpenga ndi mulala ndi angulwa chilumba mwana mbali ni mungulungu mbama oshituka mbama mugamba kali atanzem wachikani kutenda nangwa mwina kale ngwanyi mem mwina tita wanyi moyawo tita kale bile makabamba kale mihombo. Tita dia ku milemba idiadia bakalenga neba wachikanyi kutenda nangwao nema kubikila mwina mpyana mwina mpyana kwa munda chilumba kwa mitondo nimba akahamba amu kwa mfumu wa munyeza kubabito chivinga muntu kwachingaka nimba yombwa nsumbi mwana kabatangala muisanga aita baushinga yanyu mubakazari wa mijabu ngachini nshinga yanyu kayola nganyuwanyu wangambila mununwanyu wabakatanda wambila Israela mukenji mukendi kubikila ubenga Israela kubikila ubenga mukenji mukwasulu wanyu moyawo yako mukwasulu wa chilinyi matadi wa bina ntita kabe wanyu wa mumasanga chilombolomba cha munda mpunyi ni mwina malemba makunzi mukalengwa akalambula umpanyi wakulambula lichinga leshi nichibodibodi chatupashi chikachenza budisama ita bakushinga yanyu wachikani kutenda nangwawo wabadechi wanyu moyawo nichalo nimwipa mung'amba kayola mununonyu wabakawonga. PDGM chatukwela heba moi mukulumpa Maurice Chikuya Libara bwari Chikuya wenye mwarisa kuitabanga mwamulimu nyamanga ngenda kusasa kubantu kwikaririshi wambu iwaya kamanga kaleta wali malabilo lisamba lwa bulombi ngusa mwanza ani mwana wakutuka ngatu britu tuya kututakene wema bantu angesha mugabani mwena ntani Chikuya anyu kuitabanga mwamulimu tatu ngari musamba biwegela munda munda mukwamu yaresa mukwachi muno mwabiwe katenda wachibola chabo kubeka mwakuitabanga mwamulimu nimwana wako myabi yakalunda kwene kwelela ngwari tubo butungulimba twela mwanzi Chikuya anyu kuitabanga mwamulimba ngoriswanyu nangu imeri tumbagayi mwakuyamba nyamukari muntonda fondo akuvikila bantu biya mutomo tomo mukwa mutomo jabukalenga mukalenga babonenda kabenda bananga nenda mwakuyamba nyamukari muntonda bwali bukwata shingu mukwata makaya mwaji mukwata nimbala wa muchana ni mwana wakuchishiba nyana mwena mulundi nikala kumbala yoyo we mwana wakuchilundu kumero kwikari wakumabya akubajila bo majilanzaka ya mukalenga be nyabanga kuitabanga mwamulimba ta kubenga mwakuitabanga mwanyu wa muchana. Mukwalu kandalo wakabonga mukwalu kandalo wakabonga simudinda mwali mwena mbuye mulindo wa mayenga mangwa kwa ntambwa dijinda urwabashimwina malenga chena nanyi wabashimwina mulenga anyita bamushinga yanyu lumembu lwa mwabilayi ani mkwakanda mwina ntumba uri mkwabilo mumwina mpenta mukale mwakumetwa nsomba wakulilombu mukanyangesu mwachikani kutenda nangwawe chele nimwimpa bung'amba ndipita nishinga yanyu mununu wabakatanda chele nimwimpa bung'amba. Twasakijila mukulumpa David Kadima mu Canada nuji babunyi babatulonda tubikilai banuvulisha kumenu nasha monsieur l'abbé Stani Kanda mu Canada ani monsieur l'abbé Chibaka wetu. Nichiyimba moyo kabayanga shama mkulobe na nyimba kabayawa kwa mwangala kumbanda kwa ngimba kwa jini litu muyemi peti bayara mubatamba kena kumbele kwanyisa kwasa kwasa mwabilayi kuitaba kumwa mulimba we muhiza wa muhiza lel sombya hambo munene bakwimba na nyama kwa kasara mukenyi kwa ngimba kwa jini litu muyemi kumanzanza kwa chanyu wabalela kwetu kumanzanza kwa chanyu wa chanyu hey tuyaya watu mwana mpata mwana mponda mwana lohola mwana katoi kabaya mwana muto mugwanda mwene mulima manje washima mwena ntano nyama kwa barara shima nikazari mulemo tungo mukitwa kubambana nat hey ngita banyu we we waba metra kubenga mwakwita bangu mwa mulima metra kena kumbela kwanyi kazari wetu kazari mulambule wakwantanda kumyambu we nyama kwa bakatembo wabachala mwakuyamba nyamukari muntonda kumbele kumajamu wabakabesera kubenga mwakwita bangu mwa muchana wabantu alifu kubenga mwakwita bachona ni wabandaya we wabamwambu ikasara kwa mwangalayi kumbana kashama kena kumbela kwanyi nganda mwene malele. Twasakidila Adel Yombo mwa Malula Divin Chisumpa nansha Camp Hotel twasakidila Chimpo moi Jean-Marie Kabala nuji babunyi Yakabena Charlotte Mwambu Betina hey baba wanyi baba hey. Panda yao panda mwana kalendo amri sanga mchakwiri ntita wakwetu kutuyila ka atabintu hey mwana ya mwana mwakabela wa mwavi. Pandoni kaela kumbelo kwanyi. Nyamango abo bunenda kabela bananga nenda. Ntita wa kwa mumu katenga tenga kwenu kwa mazela ni mishachonza kumyetere mikwa mangorela bitavu. Kanyenda kasaka mjo wa mulanda mwana mujenda kushala usho mwana mwari. Ah ah. Mwana benda wa bakalenga. Natishonyi kubeka mwakwita bangu mulimi. Yani ngoma kakubeka mwakwita bangu mulimi. Mwakuyamba nyamukari muntoni. Wali kwata shiku mukwata makaya mojilele mukwata nimbala wa muchana. Mamu ayaya mamu. Ngamujirani panda kabangu. Mwana bando bakalenga kwetu kutila kanga tabini. Kwakasimba belela ngomba kumyela. Etisa wanyu moya ngalulwa mamu kumwana wa bulungu wanyu moya ngalwa nshinga nyinshi wampa mamu nchama na nzala yanyu anyita babushinga yanyu wa bulungu wanyu moya wateta wanyu mema chana ni bwimpa bungama wa Maria Teresa ita babushinga yanyu etisa mamu kumwana mungani ngenga ngalwanyu kubigila ubenga babenda mbigila bumbwa ngalwa nshinga nyinshi wampa chama na nzala yanyu na shama na bintu byebaba kimengwa balusambewo chana ni bwimpa bungamba ndi mula yatubobo. Ale twafika kundekelu andonga muwetu. Haluke bahema bakwalusha mwenu janu bikila bakulumpa bonso batu batulonda. Twasakidila mamu Jimmy ujenda munwemu. Mufika henda na nweza mushindu wantu mumona. Twasakidila mwambu jinji gaji wambila bantu. Oh mema njingambani bana betu hinga nayo kwetu ngwimpa kwetu kundala na shaba kwa mbanzala hinga nayo kwetu nwibaka ilitunga bantu baja basanga bungo sahabisa sa Jose Mpanda kabangu mama we nibangwa tatu kuge kabulambo kachintu ntamurero wa bakalengulele bitoka toka kulele nisake mwabi. Yakutomola nyacho mukulu bena nyemba mutwa mayo kasangwa katinda mubangila kuchinchangu mesenjana kana kumbelo kwenye balumyana ngari musamba biwekela mundu Felix onyo kutomoja wa kuyija beta wanyu kubenga mwakwita bangumwa mulimi ni yanyu ngoma kakubenga mwakwita babwa Felix ngwa bantu biya bwari bwata nshinga mukwata makaya moja anyu weka kukwenu wambila sibana benu nukwata milimu yeba nyaturi neba nijijinga mkongo mungalata nitete bangomba bakatwana nijifutu nanshwa kwenda nini nituwata mulimo kayi kanda mwena malela babalafu mwashisha babalangomba muntu bisatu ntera mutari wabila chilomo wanyu kwina kumbela kwanyu mamoya ya mamu tete bangomba katwana nijifutu basha mulimo kayi utokwa toka kulisha sibana betu tatu chimwima bisanje chena nja kumbela bachi bangu chimwima bisanje chena mfutanzi bumuba kwanga eyi moyo washikire mundu. Bantu bonso bala mina mfumo bala mina fachi bwani alwa twantu mumona. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus. ou cuisinier, expert en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ni twafanyanganyi nabo. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ni bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia mwana mwena Kasai ndisanka dia bukwa bisambu. Dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafika mu comptoir. Binsonji bya bena misambu mu kwimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga dikoba kudikoba muntu ne atula byonso bilinabi bakusungila moyo wenu.